Bana ba ka ke a le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu, amen. Ke Ntate Moribele Thapa, ke tlo tla ke letsetsa thuto ya bana e hlahang ka Bibeleng. Mme ke kopa hee re ke re etseng thapelo ile ha re qala thuto ya rona ya kajeno. Ntate Modimo re a leboha Morena le Mopholosi wa rona, lerato la hao ho rona le le kaaka Ntate. Ha re bitsa bana ba hao re fela re le bona. Bana ke bana Ntate, re tlo tla ithuta mmoho. Re kopa o kgokgothele ditaba tse, o di tiise dipelong tsa rona le matlapeng a tsona, o itlotlise, ho ye molemo Morena, ka lebitso la Morena Jesu, amen. Bana ba ka, ke se ke le memela hore re tlo ba mmoho kwana ho YouTube, Facebook, moo re tlang ho shebella ditaba tse molemo tseo Sesotho Sermons and Programs e re hlophetseng tsona. Ditaba tsa rona di hlaha Bibeleng, bukeng ya bobedi ya Bibele. Ha na la tsebana ke efe buka ya bobedi ya Bibele? Ka bona e mong a re ke a tseba ke Exoda. Ho jwalo ke buka ya Exoda, teng re bala kgaolong ya bobedi. Buka ya Exoda ke buka e fanang ka nalane ya bana ba Israel ha ba kopana le diqholotso. Qholotso tsena e ne e le tse ileng tsa qala hona Egepeta moo ne ba le hona teng, ho fihlela ba ba le tsona le leetong la bona ha ba le Egepeta. Jwale mona kgaolong ya bobedi re bolellwa ka motho kapa tswalo ya motho ya bitswang Moshe. Moshe le a mo tseba ke re Moses. Na hona le ya nang le kgaitsedi ya hae, ya nang le abuti wa hae, ya nang le ausi wa hae, ho lona ba shebelletseng taba tse. Ke a ba bona ke bao motho hore nna ke na le abuti wa ka, e mong hore nna ke na le ngwaneso wa ngwanana, e mong hore nna ke na le ausi wa ka, e mong hore nna ke na le abuti wa ka. Ditaba tsena tsa Moshe le kgaitsedi ya hae, kgaitsedi ya hae o ne a bitswa Miriam ka sekgowa. Mme ho thwe ka nako eo Moshe a neng a hlaha lefatsheng, nakong eo bana ba Israele ba ne ba sotlwa haholo, ho bile ho sa batlwe ha bana ba bashanyana ba hlaha lefatsheng ka nako eo. Mme wa Moshe, ntate wa hae, itse ba tsebile hore jwale ba tla ba le ngwana ya bitswang Moshe, e ba bohloko bo tshabehang hore ngwanenwa o tlo bolawa. Empa mme wa Moshe a ipata ho fihlela Moshe a ba hlaha. Moshe ha a hlaha, ebe mme wa Moshe o re, ha ke batle ho bona ha ngwanenwa wa ka a bolawa, hobane ka nako eo ho no bolawa bana ba bashanyana ke morena ya kgopo wa Egepeta. Ya ba mme wa Moshe o fihla a tshela Moshe ka hara basket. Basket ena ne e entswe ka lehlaka, jwale ebile e tlotsitswe ka ntho e kang skontiri hore e seke ya kenela metsi. Ya ba o fihla a e beha ka hara noka hore bonyane a tle a theohe le noka, mohlomong noka e tla mo lahlela kae a tle se ka bona ha e shwa. Ha ntsa a theoha jwalo, kgaitsedi ya hae ka tjantjello yohle, e leng Miriam, ya ba ho sala basket ena e ntse tsamaya hodima metsi e tshetseng ngwana morao. Moo e fihlang moo nang le lehlaka kae la nokeng, athe ke moo moradi wa Faro a ntseng a tola teng. Ke ntho e kang swimming pool ya nokeng, moo a ntseng a tola teng, le batho bao a neng a sebetsa le bona, kapa bao e neng e le
bahlokomedi ba hae. Yaba Meriama o setse nthwena morao ho fihlela a bona e tholwa ke moradi wa Faro. Jwale ho thwe yaba moradi enwa wa Faro o thola ka nthwena, yaba o re ho barwetsana ba hae e leng bana ba mo hlokomelang, ke thotse ka ngwana ke enwa. Itse ha kolla fumana hore ke ngwana moshanyana o ntse a lla, mme yena ho thwe a mo qenehela. Ha ka nako eo ba Egepeta ba ne ba bolaya bana ba bashanyana, moradi wa Faro yena ho thwe a qenehela Moshe, a re ke ngwana e mong wa Baheberu. Yaba Meriama o sa hlaha ka pele ka bohlale, yaba o re nka o bitsetsa moanyisi ho basadi ba Baheberu a tle a o anyisetse ngwanenwa. Ntate Modimo a mo fa bohlale. Yaba Meriama o mathela ho mme wa hae ka o tseba hore ngwanenwa ke ngwaneso. Yaba o mathela ho mme wa hae o fihla a re mme, Moshe o thotswe ke moradi wa Faro. Jwale ke mo kopile hore ke mmatlele motho a tla mo nyantsha. Yaba mme wa Moshe o thaba haholo. A fihlang ka Moshe ya bontsha mo nyantsha, a mo hodisetsa mona palace-ing ha Faro, a ntse a mo ruta hore wena o Moheberu wa Baheberu. Ha ntse a mo nyantsha mona, a mo shebile ka mahlong, a ke wa bona ngwana ntse a nya shebile mme wa hae ka mahlong. Ebe mme wa hae ntse mo bolella wena ha o mora wa moradi wa Faro, hantle o Moheberu wa Baheberu. Ka lebaka la thuso eo Moshe a e etseditsweng ke ausi wa hae, thuto e reng ho rona bana ba ka, e re ha re etsetsaneng botle, etsetsa ngwana e mong weno botle, ho fetisa hakakang ha ebile e le ngwaneno wa letswele. Mo rate, mo etsetse hantle ka dinako tsohle. Ngwanenwa Meriam o la bona hore o lokela a tsamaye nokeng mona moo nang le dinoa, moo le metsi a ka nnang a mo phelephanyetsa, hore feela a tle a boloke kgaitsedi ya hae, kapa a bone hore na kgaitsedi ya hae e tla bolokeha ho le hokae. Mme le ha a se a thotswe, ebe o fuwa bohlale ke Ntate Modimo, a nahana e re ke behe taba ena ka bohlale, ke re ke lo mmatlela batho ba tla mo nyantshetsa ngwanenwa wa hae a be a hole. Ebe o ya ho mme wa hae ka sebele, o fihla a mo jwetsa hore mme, Moshe o na le motho a mo thotseng, ke wena a tla mo nyantsha. Ditaba tse di reng hape di re Ntate Modimo a ka re sebedisa re le bana ba banyane, a ka re sebedisa haholo bakeng sa ho boloka maphelo a bahale ba baholo ba tshwanang le Moshe, hobane Moshe ile ya ba mohlanka ya molemo haholo lefatsheng. Ke yena a ngotseng buka ya Kgenese, ke yena a ngotseng buka ya Exoda, ke yena a ngotseng buka ya Lefitike, ke yena a ngotseng buka ya Numere, ke yena a ngotseng buka ya Deuteronomy, ke yena a ngotseng buka ya Joshua. Mme monna enwa Moshe ke e mong wa baprofeta ba baholo ka Bebeleng, ya bileng a neng a tshwantsha seo Kreste a leng sona. Ke e mong wa batho ba baholo ba ileng ba ba le seabo le melaong e 10 ya Ntate Modimo, eo re rutwang le kajeno lena, hobane o ile a e bontshwa, a e fuwa e le matlapa a mabedi. Ha le utlwile taba tse he bana, ha di etse phetoho pelong tsa lona. Hlokomelanang, ratanang, rata bana beno, rata bakgotsi ba hao, ba hlokomele. Etsa molemo o tla boloka ngwaneno e mong. Ha re rapeleng ya Ntate Modimo a re etse hantle. Ntate Modimo re a o boka le o rorisa. Re utlwe ditaba tse molemo tse buang ka rona re le bana. Hlonofatsa bana ke bana, itlotlise maphelong a bona le disong tse tsa ho qetela. Ba hlokomelane, ba ratane jwalo ka ha o re ratile Morena Jesu. Re a o leba hobane re utlwile re kopa ka lebitso la Morena Jesu. Amen.
ke sentse ke re he ho fihlela nakong e tlang bana ba ka ntate Modimo a le etse hantle, a le boloke, a le hauhele, a le tlatse ka lerato la hae hobane o re lerato la hae le kwaela dimpe tsohle, a le tlatse ka lerato le e le hore le fetisetse lerato lena ho ba bang hobane lona le bohlokwa hadi he. Se ile sa etsahala ka Meriama le Moshe le lona se ka etsahala ka lona nna le Modimo a le etse hantle. Ke ba ha Sesotho Sermons and Programs, ntate Moribele Thapa le Moifo o re ntseng re etsa mosebetsi ona le ona ba reng ho fihlela nakong e tlang. Bye bye.